Wis, wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada benda-benda yang berwarna hitam. Wow, sepertinya mainan-mainan berlumpur. Mari kita pastikan. Wadidaw, mainannya berlumpur teman-teman. Widih, lumpurnya tebal sekali. Wow, semuanya berlumpur teman-teman. Wis, kelihatannya mainannya sangat keren-keren sih. Di sini sudah ada keranjang. Langsung saja kita kumpulkan benda-benda berlumpur ini ke dalam keranjangnya. Wow, sangat kotor dan berlumpur ya teman-teman. Wih, setelah semuanya terkumpul, kita akan carikan air bersih. Kemudian kita akan membersihkannya. Wow, yang ini superhero sepertinya. Wih, ada tembak-tembakan sepertinya. Wow, sangat kotor dan berlumpur teman-teman. Wih, kita kumpulkan semuanya. Wow, ada yang berkepala besar. Wih, yang ini mainan apaan? Kita kumpulkan teman-teman. Wih, sangat kotor dan berlumpur. Nah, tinggal satu lagi teman-teman. Wow, sangat kotor dan berlumpur. Oke teman-teman, semuanya sudah habis kita kumpulkan. Saatnya mencari air bersih. Let's go. Nah, lihat teman-teman, di sini kita sudah menemukan air bersih. Wow, airnya sangat bersih ya teman-teman. Oke, langsung saja kita bersihkan benda-benda yang terkumpul tadi. Wih, kita bersihkan yang ini dulu ya teman-teman. Wow, sangat kotor dan berlumpur. Wadidaw, langsung bersih teman-teman. Yang ini pesawat tempur. Wih, keren sih. Kita taruh di sini teman-teman. Wih, kita bersihkan lagi. Wow, yang ini mainan hewan sepertinya. Kita bersihkan. Wadidaw, ada angsa teman-teman. Wow, mantul. Oke, kita bersihkan lagi. Wow, yang ini ada roda 2. Kita bersihkan. Wih, ada motor balap teman-teman. Wih, keren sih. Oke teman-teman, kita bersihkan selanjutnya. Wow, yang ini mainan tank sepertinya. Kita bersihkan. Wadidaw, ada mobil tank teman-teman. Wow, gokil sih. Oke, kita bersihkan yang selanjutnya. Wow, yang ini sangat kecil teman-teman. Kita bersihkan. Wih, yang ini mobil balap. Keren sih. Oke, kita bersihkan yang besar teman-teman. Wow, yang ini mainan apaan? Sangat kotor dan berlumpur. Wadidaw, sudah bersih teman-teman. Yang ini motor Harley Davidson. Wow, keren sekali teman-teman. Nah, kita bersihkan selanjutnya. Wow, yang ini benda kecil apaan teman-teman? Kita bersihkan. Wih, ada mobil balap teman-teman. Wow, mewah sih. Oke, kita bersihkan lagi. Wih, yang ini ada bulat-bulatnya. Wadidaw, ada mobil molen teman-teman. Wow, keren. Nah, kita bersihkan selanjutnya. Wih, yang ini sangat kotor dan berlumpur. Wih, wadidaw, yang ini mobil ambulan. Wih, mantul sekali. Oke, kita bersihkan lagi. Wow, yang ini sangat kotor dan berlumpur. Wadidaw, ada bulldozer.
Nah, kita bersihkan yang ini. Widih, mainan superhero sepertinya. Kita bersihkan, teman-teman. Wadidaw, ada Power Rangers. Wih, hehe, keren. Nah, kita bersihkan lagi. Wih, superhero lagi, teman-teman, sepertinya. Wadidaw, ada Iron Man. Tree and a talking raccoon. Man, I could use a lawn chair or something to sit on. This is taking... Wow, mantul. Oke, kita bersihkan yang besar, teman-teman. Wow, yang ini berkepala besar. Widih, ada Iron Man Black, teman-teman. Wadidaw, gokil sih. Nah, kita bersihkan yang ini. Widih, yang ini sangat besar sepertinya. Kita bersihkan, teman-teman. Sangat kotor dan berlumpur. Wadidaw, sudah bersih. Yang ini mobil Salender. Wih, hehe. Mantap sekali, teman-teman, untuk membersihkan jalan. Nah, kita bersihkan yang ini. Wih, hehe, mobil balap, teman-teman. Wadidaw, mantul. Nah, kita bersihkan yang ini. Widih, yang ini siapa ya kira-kira? Kita bersihkan. Wih, hehe, Kapten Amerika, teman-teman. Gokil sih. Nah, kita bersihkan yang ini. Wow, yang ini sangat besar. Wadidaw, yang ini mobil tangki. Wih, hehe, mantap. Nah, kita bersihkan yang terakhir, teman-teman. Wow, yang ini tembak-tembakan sepertinya. Kita bersihkan. Wadidaw, yang ini shotgun. Widih, mantap sih. Kita taruh di sini, teman-teman. Nah, semuanya sudah habis kita bersihkan. Wadidaw, mainannya keren-keren sih. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye-bye.